Y si te dijera que puedes convertir tu logo en una animación profesional como si lo hubiera hecho un diseñador de Hollywood, pero solo utilizando inteligencia artificial y en menos de 5 minutos. Sí, escuchaste bien. Hoy te voy a enseñar a animar tu logo de cero utilizando dos herramientas muy poderosas. Uno, ChatGPT para generar el prompt. 2. Google AI Studio para crear esa animación y sin necesidad de ser un diseñador ni animador experto. Como toque final, vamos a agregarle efectos de sonido a esa animación para que se vea más brutal. Te voy a mostrar el resultado final y vas a poderlo hacer tú mismo solo. Empecemos con el video. Lo primero que necesitas es tener tu logotipo ya creado. Por cierto, las personas que hasta el momento no tienen un logotipo, comenten ahora mismo yo quiero y les voy a enseñar cómo en 5 minutos y también utilizando la inteligencia artificial pueden crear su logotipo, teniendo su logotipo en todos los formatos editables. E igualmente, si no quieren hacerlo con inteligencia artificial, pero sí de una forma profesional, hace unos días les enseñé cómo hacerlo utilizando Adobe Illustrator, así que por aquí les dejo la etiqueta. Después de que tengamos nuestro logotipo, lo vamos a subir a ChatGPT. Entonces, yo me voy a ir a ChatGPT. Voy a seleccionar mi logotipo en formato JPG, por eso debo de tenerlo en todos los formatos editables. Y lo voy a arrastrar hasta ChatGPT. ¿Listo? Así, ChatGPT se va a basar en todas las características de ese logotipo para crear varios prompts y así animar todos sus elementos. Esto va a hacer que quede más brutal esa animación. Y le vamos a poner lo siguiente a ChatGPT. ¿Eres un experto en animación de logos e inteligencia artificial? Y quiero que me des 5 ideas de prompts creativos para animar este logo con la inteligencia artificial de Google AI Studio. Y utiliza los elementos que tiene el logo. Nada más eso. Por aquí abajo les voy a dejar el prompt para que simplemente lo copien y lo peguen en ChatGPT. Y suben la fotografía de su logo. Le enviamos esto a ChatGPT y inmediatamente él va a empezar a registrar y a ver todos los elementos que tiene este logo. En este caso vamos a utilizar este logo que es de una tienda online. Tiene una bolsita y tiene un cursor de mouse, entonces seguramente va a utilizar todos esos elementos para animar este logo. Entonces esto le va a dar un toque especial y va a hacer que esa animación pues quede muchísimo más profesional. Aquí me empieza a dar los prompts en español, puede que les den los prompts en inglés, está perfecto, cualquiera de las dos opciones la pueden utilizar. En este caso, como le pedimos 5 opciones, me quedo 5 opciones, yo podría pedirle 10, 15, 20, lo que sea. Puedo animar mi logo cuantas veces yo quiera. Ya el límite es la siguiente herramienta que ya les voy a mostrar. Entonces él me dice, vea, usted puede crear una animación de su logotipo con un despegue digital con la bolsa inteligente. Entonces anima el logo de Comer como si la flecha dentro de la bolsa cobrara vida y despegara como un cohete digital. La bolsa vibra levemente, se abre suavemente y la flecha azul sale disparada con un efecto de propulsión de píxeles. Luego la flecha vuelve y se ensambla de nuevo en la bolsa, formando el logo completo. El texto de Comer aparece letra por letra con un efecto de carga tecnológica. Este me parece brutal. Aquí hay otro. Compra en movimiento. Entonces él describe detalladamente cómo quiere que quede esa animación. Luego logo que te guía. Luego Comer Delivery. Pixel Shopping. Entonces podremos utilizar todas y cada una de estos prompts para animar nuestro logotipo. Muy simple. Nos vamos a ir a la siguiente herramienta que se llama Google AI Studio. Esta es una herramienta que recientemente descubrí con la cual podremos animar cualquier cosa. Logotipos, productos. Por cierto, hace días les creé un video donde les enseñé cómo animar las fotografías de sus productos y cómo cambiarle el fondo para que se vean más profesionales. Por aquí les dejo una etiqueta. Justamente utilizamos esta herramienta. En este caso vamos a animar nuestro logotipo. Muy simple, vamos a darle aquí en el más, subir imagen. Vamos a seleccionar la imagen de nuestro logotipo. Preferiblemente que esté en formato historia, porque probablemente la vayamos a utilizar para un reel, para una historia,
o si la van a utilizar para un video horizontal, ya ustedes ajustan el tamaño. Adicional, en esta herramienta yo podré animar mi logotipo para que quede en un video horizontal o en un video vertical. También puedo configurar la duración, cuánto quiero que dure esa animación. Y por último, aquí donde dice describe tu video, es donde vamos a pegar el prompt. Entonces, de ChatGPT, simplemente lo copiamos. Clic derecho, copiar. Y lo pegamos aquí. Nada más. Por último, le damos en Run. Inmediatamente, la inteligencia artificial de Google va a animar ese logotipo utilizando todos y cada uno de los detalles que le mencioné en este prompt creado por ChatGPT. Esto toma unos segundos y ya vamos a ver qué tal la animación. Puede que quede muy bien, como puede que no quede tan bien. Hay veces la inteligencia artificial genera ideas que de pronto Google no termina de entender de todo. Entonces, lo bueno es que aquí no hay límites. Yo puedo generar diariamente, creo, 5 videos con esta herramienta, pero si cambio de cuenta, podré crear otros 5 videos. Si tengo varios Gmails, simplemente aquí le doy en cambiar cuenta e ingreso sección con otros correos. ¿Listo? En este caso ya me creó la animación. Esto tarda literalmente segundos. Vamos a ver qué tal. Vamos a ampliar esto y vamos a darle play. La verdad, me parece muy buena animación. Es sencilla, pero vean que utiliza todos los elementos. Animó la bolsa y la flechita. Aparte, también le dio un efecto a los textos. Ahora, si por otro lado mi logo es solo un icono, por así decirlo, el icono de Nike, también la inteligencia artificial puede animar tu logotipo, que es solo un icono. O por otro lado, si mi logotipo es solo texto, también esta inteligencia artificial puede animar un logotipo que está compuesto por solo texto. O cualquier tipo de logo, en este caso tiene icono y texto, como sea. Para descargar esta animación, simplemente le doy aquí en descargar. Vamos a utilizar los otros prompts hasta que ya no podamos generar más videos y vamos a ver cuál es la mejor animación. Lo bueno es que esto no se tarda absolutamente nada. Compra en movimiento, entonces copiamos el prompt, lo pegamos, en este caso como ya subimos la imagen no tenemos que volver a repetir ese proceso y le damos Run. Inmediatamente la inteligencia artificial empieza a crearme otra animación. Ahora, mientras tanto, rápidamente les voy a mostrar unas animaciones que creé fuera de este video y que me parece que quedaron brutal. Este fue el logo que le puse como referencia. Hice prácticamente lo mismo. Dice WhatsApp y él como que lo relacionó y se dio cuenta de que era inteligencia artificial. Y vean la primera animación que me creó. Esta fue de mis favoritas. Vean esto. ¡Qué brutalidad! No. Y vean que no distorsiona ni cambia el logo. Se mantiene y le creó ese efecto que lo relacionó como con inteligencia artificial. Siento que me quedó brutal. Por aquí hay otro. Este es más sencillito, pero es una muy buena animación. Hice exactamente lo mismo que les acabo de mostrar. Vamos con otro. Cogió la W de WhatsApp o del logo y vean cómo creó la animación. Está brutal. Ahora, a esto solo hace falta agregarle efectos de sonido que ya les voy a mostrar y quedaría muy brutal esa animación o ese logo. Este está más sencillito. Por aquí tenemos el último, que es como una especie de efecto zoom. Y luego también el texto le crea su animación. Vamos a ver qué tal quedó esta que acabamos de crear. Bueno, la verdad es muy sutil. No hay un cambio muy drástico. Solamente al inicio le creo una pequeña animación al logotipo, como de movimiento, y ya. La verdad esta no me gustó mucho. Ah, bueno, aquí al final sucede algo. Listo. Vamos a ver qué tal. La descargamos. Muy importante que descarguen todos y cada uno de los videos que generen, porque aquí no hay una biblioteca, no quedan guardados. Vamos con el siguiente, que sería este. Logo que te guía. Copiamos
pegamos y le damos Run. Listo. Mientras tanto vamos preparando los otros prompts. Lo copiamos, control C, esperamos a que termine y ya lo vamos a pegar aquí. Así de simple, no necesito nada más. Ahora, quiero que también comenten abajo qué más les gustaría que les enseñara a animar con inteligencia artificial o a crear con inteligencia artificial, lo que sea. Déjenlo en los comentarios y les estaré creando más videos sobre ello. Vean esta animación. Vamos a ver qué tal quedó. Esta me gusta más. Vamos a descargarla. Vamos con la cuarta y luego con la última. Rápidamente vamos a hacer estas animaciones. Y luego la última. Perfecto. Y ya vamos a utilizar la mejor animación para agregarle efectos de sonido. Ya les voy a mostrar cómo hacerlo. Y estos efectos de sonido lo pueden agregar en cualquier programa de edición. Puede ser CapCut, puede ser Premiere, puede ser DaVinci, After Effects, donde sea que ustedes editen. En este caso les voy a mostrar la herramienta más fácil, que es CapCut. ¿Listo? Ya la vamos a abrir y ya vamos a agregarle efectos de sonido. Les voy a mostrar una de las mejores herramientas desde donde ustedes pueden descargar efectos de sonidos, que es muy importante. Esta animación sin un efecto de sonido pues no se ve llamativa. Los efectos de sonido son los que le dan una buena estética y sumergen a la persona como que en esa animación. La ven y van a sorprenderse con la animación. Bueno, aquí nos acaba de crear otra. Sencillita, vamos a descargarla. Bueno, anima hasta los textos, me parece chévere. Y vamos con la última, creo que aquí ya llegamos al límite. Igual la última dice Pixel Shopping, el logo de Commerce se forma a partir de píxeles sueltos. Vamos a dejar esta para otro video. Ya creamos 4 animaciones, perfecto. Hubo una en especial que fue la penúltima, que me gustó mucho, esta de aquí. Me parece que quedó genial, vean esto. Sencillita, práctica, anima el logo, muy profesional. ¿Saben cuánto le tardaría esto hacerlo a un animador experto? Fácilmente un día, algo que nosotros hicimos en 5 minutos. Ahora, vamos a agregarle efectos de sonido a esas animaciones. Esto lo vamos a hacer en CapCut. Entonces, abrimos CapCut, le damos en crear proyecto. Y simplemente arrastramos esa animación hasta aquí. Esta me gustó. Es más, subámoslas todas. Entonces arrastramos hasta CapCut, hasta importar las 4 animaciones. Estas 4 animaciones las llevamos hasta la línea del tiempo. Y vamos a ver cuál nos gusta más. Esta está muy sencillita, la verdad esta no me gustó mucho. La vamos a eliminar. Esta fue de mis favoritas. Esta también está chévere, pero no me termina de convencer. Al final mueve los textos como de forma muy saturada. Y este está bonito. La verdad las 2 animaciones que más me gustaron fueron estas. Pero me quedaría con el primero ya que no deforma mucho el texto. ¿Listo? Ahora, yo también podría revertir esta animación para que la animación empiece hacia atrás, que me parece chévere y muy práctico. Ustedes pueden revertir un video para que no empiece desde el inicio hasta el final, sino del final hasta el inicio, que fue lo que acabo de hacer, simplemente presionando esto que dice revertir acá. Entonces la animación empieza con la flecha arriba, empieza a bajar y ya queda el logotipo original. Me parece muy práctico. Vamos a correr esto un poquito. Vamos a subirlo y lo ocultamos. Es más, me gustó más la otra animación. Solo vamos a agregarle el efecto de sonido a esta animación. Entonces, la página que yo suelo utilizar para agregarle efectos de sonido se llama Pixabay. Pixabay. Esta herramienta. La abrimos. Y aquí yo puedo darle en efectos de sonido. Voy a buscar efectos de sonido para ese logo. Entonces, logo minimalista. Vamos a ver.
Podría ser. Estos están muy largos. Suena chévere. No sé. La idea es buscar elementos y efectos de sonido que se relacionen a los movimientos que hay. Por ejemplo, al final, al inicio, hay como una especie de movimiento continuo en la flecha. Y luego en el texto hay un brillo. Entonces yo podría buscar brillo, un brillo sutil. Se pueden basar en la zona para ver cuáles funcionan. ¿Ese está chévere? No. No. Este me gusta. Vamos a descargarlo. Ese podría funcionar para el brillito del texto. Perfecto. También este. Este es como muy, no sé, espiritual. Necesitamos un efecto de sonido de logotipo. Minimalistas. No quiero canciones, no quiero nada, sino sencillitos. Este me encanta. Podemos utilizar solo esos dos efectos de sonido para el logotipo. Entonces las arrastramos hasta CapCut, soltamos los efectos de sonido y aquí quedaron. Entonces el más largo puede ser para el movimiento de la flecha. Vamos a ver qué tal queda. Y listo. Prácticamente quedó. Ahora vamos a agregarle el efecto de sonido para el brillo que hay por aquí. Puede ser este. Si quiero que quede un poquito más lento, puedo agregarle más tiempo a este clip. Lo seleccionamos y en velocidad, aquí velocidad, podemos aumentar la velocidad o disminuirla. Entonces al disminuirlo, el efecto va a durar más tiempo para que esté en sincronía con el brillo que hay en el texto. ¡Qué brutalidad! Vamos a exportar ya mismo esta animación. Le damos aquí en exportar. Seleccionamos la ubicación donde lo queremos exportar. En este caso en el escritorio. Le doy seleccionar y exportar. Listo, ya se exportó. Ya saben, esto lo pueden hacer en cualquier programa de edición, CapCut, DaVinci, Premiere, After Effects, como sea. Vamos a ver el resultado final. Y quiero que ustedes me respondan por aquí abajo qué tal les pareció. ¿Les gustó? ¿No les gustó? ¿Qué le cambiarían? ¿Modificarían? ¿Editarían? ¿O qué hubieran hecho ustedes con este logotipo? Vean el resultado. A mí me parece que quedó espectacular. Dejen su comentario por aquí abajo y antes de finalizar con el video, tengo un regalo muy especial para ustedes. Las personas que justamente vendan productos o servicios con esa marca a la cual le estén animando su logotipo, tengo un regalo especial para ustedes. Simplemente deben de tocar el link que hay por aquí abajo, por aquí arriba, se van a dirigir a mi WhatsApp y allí van a tener acceso a una masterclass totalmente gratuita donde les enseñaremos a montar un bot con inteligencia artificial en su WhatsApp. Ya no van a tenerle que responder a sus clientes de forma manual en WhatsApp y perder mucho tiempo, sino la inteligencia artificial lo va a hacer por ti. Este bot que ustedes están viendo en pantalla es un bot que le vende a todos sus clientes 24/7. Ya no dependes de ti y ya vas a poder dormir, comer sin ningún problema. La inteligencia artificial va a venderle a sus clientes automáticamente. Vas a aprender cómo entrenar este bot con la información de tu producto y él hace todo. Es mucho más efectivo que una persona y no tiene que descansar como tú. Así que corran ahora mismo a tocar esos links y así van a aprender con esta masterclass a montar su propio bot. No siendo más, hasta aquí llega el video de hoy. Espero les haya gustado, espero lo hayan disfrutado y espero hayan aprendido muchísimo. No olviden darle like, suscribirse y activar las notificaciones. Nos vemos la otra semana.